sgoil, tha mi fhathast a' dèanamh acarsaich còmhla ri Rabbit. Dè tha Rabbit ag ràdh an-diugh? Tha Rabbit ag ràdh gu bheil seo an cearcall. 'S e, 's e cearcall a th' ann an seo. Agus coimhead seo. Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Didòmhnaich. Seinnidh sinn an t-òran. Aon, dhà, trì. Dè an latha a th' ann, dè an latha a th' ann, dè an latha a th' ann an-diugh? Dè an latha a th' ann, dè an latha a th' ann, dè an latha a th' ann an-diugh? Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Didòmhnaich. Dè an latha a th' ann, dè an latha a th' ann, dè an latha a th' ann an-diugh? Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Didòmhnaich. Ok. Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Didòmhnaich. 'S e Dihaoine an-diugh. 'S e. Agus rinn Misket càirdean airson dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh. Rionnag airson an t-uisge. 'S e ugh an-diugh airson a' ghrian. Ugh airson a' ghrian. Triantan airson sgòthach. Dè do bheachd? Dìmean airson a' ghaoth. Ceàrnag airson far a bheil e tiorm. Agus dè seòrsa sìde? Aon, dhà, trì. Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? A bheil an t-uisge ann, a bheil e grianach, a bheil e sgòthach? Dè do bheachd? A bheil e gaothach, a bheil e tioram? A bheil e reòite leis an sneachd? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Ok. Is a-nis, dè bhios sibhse a' dèanamh aig an deireadh-sheachdain? Tha mi a' dol a-mach dhan bhùth agus a' faighinn taigis, snèap agus buntàta airson latha Burns. Mar sin leibh.